Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, salatu wassalaman ala Muhammadin Rasulillah. Bak beungoh nyang mulia nyoe, insya Allah tapeugah haba woe gampông. Nyoe ka na taduek nanggroe gob, pisa ka habéh. Kepada ureuëng-ureuëng nyang ka trok watée woe gampông, meunyoe gobnyan ureuëng mubahgia, lhée boh geuyue lom lé Nabi. Bak teungoh geutarek nyawöng teuh ulôn tuan tanyoe mandum, lhée boh geuyue lom. Meunyoe gobnyan ureuëng bahagia, meu-ie mata. Bak geutarek nyawöng meu-ie mata. Nyan ban tanda. Nyan miseue na cara-cara lam ka meuninggai, tateumé meunan. Ya, alhamdulillah, syedara tanyoe na SK bahagia. Ha, teunang kan, keuben wai-wai baru meuninggai. Man nyoe po intat kuleueh hana pat talu man. Keudong lam pruet nyoe, ka payah tapeulé jaroe kèe-kèe saho. Nyoe maté normal, maté biasa i rumoh. Di jameun nyoe gohlom na keucanggihan lé ureuëng maté i rumoh. Nyoe lé maté bak jalan, maté bugar-bugar di ureuëng. Ka saboh. Nyang keudua, tanda gobnyan mubahgia, nyang keu meureuôh. Meureuôh, maté titik-titik reuôh bak muka. Nyan pih miseue hana meu-ie mata, na meureuôh. Nyan, ban. Miseue hana nyan saboh teuk tanda. Tanda saboh teuk nyang keuh bibi. Nyang bibi tho. Ibeudôh putéh bibi. Nyan ban tanda peugah. Nyan meunyoe na meunan maklumat geupeugah Nabi, rahmat Allah ka geupeutreun keu gobnyan. Nyan ban tanda jih. Peue keunan teumé ka taleuek lôn hana neueu bak meuninggai. Na sibuk-sibuk jiôh-jiôh bak ditelepon kan. Woi lé nyoe, mak kau peunama. Alah ka peulaku jih keu bak gabu nyoe. Nah, teumé. Nah, ka tanda nyoe soe-soe nyang teumé eu keunan. Tanda hana gét lé. Tanda gét, na tanda hana gét. Tanda hana gét nyang peutama muka gobnyan nyoe keu ureuëng tanyoe lagée kulét boh jantong. Ha, angoh meunyapu mirah pu deungon lam bayong keu puan. Nyan meunan warna wajah. Ka? Nyang keudua, su gobnyan meunyoe hana meunan lagée taceukak. Meupirit su. Lagée ureuëng taceukak geusurak pancuri, ya? Taceukak nyang keu meunan. Nyan tanda hana gét. Nyang keulhée tanda hana gét nyoe meukat-kat. Tergetar. Ya, ngozi ngap kan. Ka na SK, SK, berarti nyan hana nyang kat. Ka 30 thon berarti hai tung lé peugawée. Kadaluarsa. Ya, lé boh tanda. Ka kheueh keupada geutanyoe-geutanyoe nyang na bak binéh ureuëng keuneuk maté, meunyoe han taturi gobnyan teungoh grah, sunat tacok ie, tacilét nyang beuyasin, beuyasin ju. Meunyoe talkin ka sigoe, talkin kalimat tauhid seb sigoe. Geutanyoe meunoe ada ureuëng sabat, dumpu pih nyang meurunoe jih. Pak wah, pak wah, bukan. Mantong ureuëng soe lôn, bék tuwoe neumeuratéb nyan. Ya, ureuëng tanyoe. Nyan na geuyue lam kitab meunan. Ka meunan peutunyok talkin. Kiban? La ilaha illallah. Ha, gaséh sigoe. Seulama gobnyan gohlom geupeugah haba, gohlom geulakée ie, gohlom sapu-sapu, ka seb. Miseue ka geulakée, tapi ie dua nyoe, nyan taulang lom deuk. La ilaha illallah. Beutôi gobnyan. Bék jak gok-gok gobnyan. Boh keupeue teuma geuturi tanyoe, peue na peureulée. Na turi lôn mantong teumuda, peue peureulée. Ka takheun geuturi atawa hana, peue meukeusud? Dan sebuah anjuran nyan. Ya, nyan salah. Bila na nyan bék lé ka jeuet peumaté surat nyan, bék lé taurôh. Nah, ngaji. Insya Allah droen kana beungoh nyoe. Demi rahmat nyang rayeuk that nyoe. Ya, meunan ka. Jinoe gobnyan ka habéh umu. Nyan peue tapeulaku. Nyoe ka habéh umu ka jeulaih, meunyoe hana turi ka lheueh geuturi lé dokto, ka habéh. Nyan tindak lanjut ateueh tanyoe tapeusuci. Sigohlom peusuci taurot lé. Mata kana teubli, mata taurot. Babah taikat ngon ija nyang lebar, ikat ngon ija. Nyan jaroe tapeuleumik-peuleumik, gaki tapeuleumik, nyan hikmah jih. Meunyoe mantong ban maté, mantong euncit nyawöng, mudah takeureuja. Maksud jih mangat taseumat noe gampang. Tapi meunyoe teulat, teulat tapeulaku nyoe cekang, manok mantong di manok agam tasi. Hai tawi tu ni meunyoe ka tacok. Cekang pulông tanyoe. Ka keu babah teuh, mata teubli teuh. Nyan sunat. Nyoe na tanyoe inan keu pulan na ureuëng eu. Nyan keuh nyan buet. Ka seuleusai nyan, ka keuh tapeusuci. Peusuci, ya, dua boh jalan. Lagée tanyoe peusuci droe teuh jak lam WC, dua jalan. Lagée nyan suci. Cuman soe nyang suci nyan? Nyang teulibat nyan, walau itu peureulée kifayah seluruhnya, tapi geuutamakan wali. Wali meunyoe ku ka aneuk, meunyoe ma aneuk nyang dara. Nyan ban wali. Teuma na bacut dalam peukara dua jalan itu, leubeh geuutamakan meunyoe maté lakoe geutan geupeulaku lé peurumoh bah peusuci. Meunyoe maté peurumoh, gét geukeureuja lé lakoe. Kareuna nyan pergaulan manusia nyang na di bawah langét nyang super halal ialah hubungan nikah. Nikah nyang sahih. Kalaulah na kejanggalan-kejanggalan, tertutup semua itu. Tapi meunyoe ureueng inong na nyang tem. Peusaneut lakoe meunyoe tanyoe, lé han tatem, lé preh jamé tem. Nyan. Oleh nyan na meunoe, na pandangan laén. Pandangan laén meunyoe tapeulaku tanyoe, nanti kadang-kadang, nyoe kon pasti kadang. Nyan ka geupeu Teungku Haji, cemburu hantom kuteupeu ureueng. Sampai bak maté nyang peuleueh keu gob. Droe cit keureuja. Ya, nyang keu meunan teubucok keudroe keudroe ka lagèe-lagèe nyan. Na ureueng nyang meunan pandangan. Ka nyoe kan? Nah, jadi ka keuh, miseue inong nyan ka lheueh geutaleuek lé lakoe nyan, ka na lakoe laén tadi. Nyan peue haba? Jeuet peusuci mantan lakoe nyan. Nyan ban neuduek syariat. Nyan ban. Kareuna euncit lakoe peurumoh, nyoe adak lhèe boh lakoe euncit awai teutam lagèe sot. Nyan nambat agama. Ka geumuboh, ka geutaleuek. Ka na lakoe lom ngon laén. Mantong jeuet jak peusaneut lakoe nyang mantan awai. Nah, meunan. Tanyoe ka teuntèe hana beukali sabab hana tem. Nah, ureueng agam biasa hana tem, tapi bahasa huköm jeuet. Nyan. Ka lheueh nyan, nyang tapeugah ngon jeulaih pulom buet. Ka lheueh tapeusuci, dua jalan nyan ka seuleusai, keumudian tapeusugoe. Nyan buet nyang udeb. Tapeugah nyoe. Tasikat gigoe, tabalot jaroe punyok bèk ngon ija kafan keureuja, nyan ija barô. Ija tabök, ija lhok lam punggong bunoe ija brôk. Bajèe-bajèe adé baék nyang ka liék-liék. Nyang warna putéh ngon adé taeu peuet mantong kuneng, adé peuet gohlom. Nah, ija tuha. Han teuingat keu ureueng cit carông-carông ureueng keupeue ija barô talhok lam leubô lé. Nyan soe peurunoe nyan? Ija brôk sabab jih taböh. Nyoe bolok nyoe gosoe ija brôk, ija tuha beusuci sagai. Lheueh takeureuja tabalot taböh. Tabalot taböh meulagèe nyan balot kitik. Peugleh idong. Nah, böh peugleh idong. Ka Ka beureh nyoe tapeugah rijang jih, sabab nyoe trép-trép that. Ka beureh, ya. Dan nyan peue takeureuja lom lheueh nyan tapeutueng ie seumbahyang. Lheueh nyoe meunan ureueng lôn tuan, tuan-tuan tamong lam ureueng teumanoe, peugah-peugah sagai. Tabakon ku imum pih, rasa teumanoe ku imum lampôh. Ya, jadi tapeugah sagai. Nyan meunan jih peutueng ie seumbahyang. Ngon leungkap lagée tanak seumbahyang tanyoe lam masjid, ya, ka beureh. Dan nyan peue tapeugét, óh lheueh nyan tapeumanoe ulée, ulée mantong bagian lubang-lubang, peumanoe ulée seucukupnya, nyan cok anu lap. Ya, dalam nyan sugon ôk meunyoe panyang sampai geuyue reuk. Oh nyan. Taurôh ulée beuseuleusai, ka seuleusai. Óh lheueh nyan pulom. Ya, nyan manoe ie sikureueng beurang. Enteuk kheun-kheun mantong kiban sikureueng. Ka peuéh nyan ka lheueh ulée. Ka lheueh nyoe ka beureh mandum, hana lé ulang jih. Ka beureh peuéh ulée nyoe lagée lam peunaduek meunyoe mungken manoe. Karena ruang jih tapeuéh meunoe ulée barô. Nyan bahu uneun rot ateueh. Bahu uneun rot ateueh, dada u kiblat. Nyan meunyoe jeuet, nyan jeuet ban lanjut. Tambah watée cok ie bungong-bungong nyan. Nyang ut-ut laju nyan. Sidroe ut, sidroe plé. Nyan ka sigoe, tapeugah ka sigoe. Nyan cok ie lam ember laén, atau jinoe pakai kran. Na silang, teukenan jih harus leumbut. Meunyoe jinoe leubeh mudah takeureuja ngon silang. Tapi bèk lagèe bak silang droe seumiri, peue ureueng-ureueng meuninggai. Beuleumbut. Dan ta-eu silang nyang leumbut turun air, ya. Jadi ka keuh mangat. Boh siram bungong nyan tujoh ngon silang nyan. Ka beureh. Ka dua kali mandi. Nyan ie mutlak sigoe teuk. Nyoe hana gasi, kana pembantu untuk tapeugleh warna bungong-bungong dum bak badan ureueng maté. Geukheun basa Aceh, ie seunuco. Ka lheueh seunuco, nyan dua goe keureuja ka. Nyan, tamah sigoe teuk mutlak. Ie mutlak nyan kon ie bungong, kon ie tatuco ie bungong. Ie tok nyan keuh nyang jeuet huköm. Lhèe goe takeureuja, geuhuköm sigoe. Ka seuleusai. Balek bahu kiri u ateueh. Nyan taplè brat urueng, dari bahu brat blah rueng. Balek bahu u ateueh. Ie bungong, anu, tatuco ie bungong, nyan ie mutlak. Nam kali mandi, gasi dua. Ai nyan nyoe hana bak ulèe na lé, ka seuleusai ulèe. Bèk keureuja lé bak ulèe kali bunoe. Nyan balek dada u ateueh, ie bungong inoe tacok phôn, lagèe bunoe inoe phôn, inoe phôn, ulèe na lé ka seuleusai. Bèk meucuk-cuk ie bak ulèe. Makanya lé phôn tapeulusoe, nyan dada u ateueh, ie bungong, ie tuco, nyan ie mutlak. Sembilan kali geukheun ie sikureueng, jeuet keu huköm lhèe goe. Kon ka jeulaih, ya? Bèk lé muwot-wot. Bèk lé muwot-wot bak taseumanoe ureueng maté. Adak tanyoe jak u mon manoe junub, lagèe nyan cit. Ya, nyang lumrah ureueng jak WC meusuci, nyan beutulak keu bak udhu, beusugi. Beusugi, lheueh nyan barô pakai udhu, lheueh nyan manoe. Ya, meunan. Tamanoe ulèe lé-lé. Bèk lé urusan ngon ulèe. Nyan ka lheueh manoe. Ka meupat, insya Allah nyan soe lam até enteuk, nyan lagèe nyan. Bèk lé neujak ut lam leubô ija kafan, ija Tuhan lagèe nyan kafan meukruh nyang barô. Ha, malum Tuhan tu kepada peugah maté-maté nyang taprotes, tapeugah keu jeuet, iboh dari keudè cit. Kafan nyang paleng gèt, kafan nyang ka lheueh tanyeuh-nyeuh lam amal ibadah. Basa Aceh tanyeuh-nyeuh tapakèk sabe. Meunyoe ata ureueng saleh lam ka tuha. Ha, banjara. Keu lam barô, lam barô meukruh. Meukruh nyang peurtama hana tarah. Meukruh nyang keudua ka bak nyang barô geujak jeumaat. Keu lôb lam tanoh. Tangeut ureueng nyoe kiban geuteupiké. Di lampôh ulat keupeue bajèe barô, u seumeujid nyang geuyue nyang barô. Tapi dak tapeugah ngon punya ubah nyan. Kalon tuan kalon mandum jak barô, geurah tan mandum barô. Ya, taeu pan teupeu, hai geupriek iné keu taeu, dah barô. Nyang tuha, nyang kira mungkin keuban tuan. Meunyoe praktek lôn tuan, bloe jih jak dinas kesehatan laré bideng, 2 meter 20 sapotong, lhèe boh potong. Taleueng teukrek jinoe taéh bak musala thon. Dan talimbo-limbo siôn keu. Watèe malam tu lah tatôb meunoe keu. Nyoe keu bajèe tanyoe terakhir dah hai nak sôk meutuah. Ka siap, ka kasôk bajèe nyoe. Dan peuleueh banyak-banyak. Nyan jih 7 buleuen lumpok nasu. Lumpok nasu cara praktek. Ureueng awai keukoh ureueng-ureueng ngaji lam rumoh. Geutrön lé pura-pura maté. Irji'i, neupuwoe ya Allah, keupeudeuh seumayang lé. Trok meunan lé gob bak bela akhirat. Lagèe tanyoe jinoe bak tan jih pasang spanduk, pasang trok keunan, na gamba cét lom. Ya, kiban cara bak taputuhkan maksud. Nah, mudah-mudahan dengan begitu perjuangan akan geubri maksud lé Allah. Nyan, kuru sampai trok kuru. Mangat keumeunangan uroe akhirat. Ya, uroe haji keumeunangan ka. Ka lheueh taseumanoe. Ha, meunan. Taboh kafan. Kafan, meunyoe taeu kafan Rasulullah, lhèe lapéh, hana meutindih. Lagèe lôn tuan peugah bunoe, jadi nak sa rayeuk bideueng jih sampai 50. Nyan siôn jadi tabalot trok lagèe ulôn tatindih ju lhèe ôn. Lhèe ôn. Nyan bak siôn taboh parfum. Apo kheun kayèe ceundana nyang na dem kayèe keudeh. Taseupreuk mandum. Boh lapéh keudua, seupreuk lom. Lapéh keulhèe boh lom. Nyan com nyan peuduek mat teungoh. Lagèe ureueng peugah dimphan. Cok ôn blah noe, gom keunoe, cok blah noe, gom keunoe. Bôn bak ulèe, bôn bak gaki, ka batèe ôn meunan-meunan keu laju. Ka seuleusai. Boh gapeue inoe. Ha, gapeue bak teumpat sujud. Sunat boh gapeue bak anggota sujud. Geupeumulia anggota sujud. Ikheun lé sidroe ureueng, gobnyan hana payah nunggu beujeuet, hantom geusujud. Nyang ka peukoh keunan jih. Walau na hantom sujud, nyang jinoe boh ateueh tanyoe, keu tanyoe udeb, keu ateueh gobnyan. Hai gobnyan geuseumayang jareueng. Geusujud, man peunan man. Ka keuh, taseumayang sit ka maté, bak seumayang ateueh tanyoe. Taboh sit gapeue-gapeue nyan ateueh tanyoe udeb. Nyan sunat boh gapeue anggota sujud, karena leubeh teuhoreumat anggota sujud. Wasjud waqtarib. Jadi dengan sujud tanyoe toe ngon Allah. Ya, nyan leubeh sujud. Ka lheueh, ya, tapeugafan. Tapeuteubiet ya seumbahyang. Ya. Seumbahyang, tapeubuet nyang na keumeunangan keu ureueng maté, tanyoe beuna pahala. Kiban takeureuja. Meunyoe manyét nyan tanyoe ureueng agam, ulèe keunong tunong peuék. Nyoe keu sunat. Keu sunat nyan na keumeunangan manyét serta ureueng tanyoe peubuet. Geudong teungku imum atau sidroe bak bahu atau bak ulèe keupeue, kareuna rahmat ampôn desya watèe keuneuk, "Allahummaghfir lahu" atau "laha", nyan bungkôh ampôn desya rhot bak ulèe imum. Pum, rhot. Ya, beukah bungkôh, rrrt, ipe keudeh baru. Jadi bungkôh ampôn desya keunong dari bahu keu imum, keunong abéh. Makna maksud jih, le lah desya nyang geupeuampôn, kareuna bungkôh nyan ilèe uneuen. Nyoe ureueng tanyoe ti teuma inan dang seupu ngeumot. Ipak soe, kiet baroesa rak kupeugah meunoe baroesa inoe. Nya meunan keunoe dang lé baseue jirak uneuen, peuasoe seuh, seubab meunyoe gohlom beutôi seuh peutama, seuh keudua hana gasi. Ya, jadi gada jamaah geujak i rumoh geutôk keudè-keudè, ka jamaah trok keunoe ka seumayang sidroe. Ya, ban teuma takheun basa seubeurapat, hai geukheun si dagara bèk hana dam keu imum. Tapi kan hana peuduli nyang teutap geudang basa. Ka tahôi keunoe basa han geujak. Iban balai putra lam ulèe keuh. Nyan, tapi ureueng nyan hana geujak uroe nyoe, beungoh nyoe. Ya, insya Allah, cara peudong seuh, taeu jih bapak langsong tajak aju. Nah, tanyoe ureueng watak meunan, nan, nyang uroe Jumat ka kheun lé panitia, teungku-teungku hadirin nyang beurhadin peuasoe lé seuh phon. Han geuseuh, geungieng ateueh panitia. Geumeunan. Buah. Tak beratur dia. Ya, jadi insya Allah dengan berkat ileumèe nyang geutreun di Nabi bak ulama, keu ulôn tuan, tanyoe mandum sama ureueng masjid nyang ka tapeugah meunoe, katakanlah ureueng masjid mandum, ya. Ahli masjid, ka jitakheun dan insya Allah beulagèe nyang sabe, ahlillah, keluarga Allah. Ureueng hadir di masjid nyan rumah Allah, keluarga Allah. Maka bèk tacok sikap nyang kira-kira menafikan, menjauhkan tanyoe daripada status sidroe hamba Allah, sidroe ureueng ka jeuet keluarga Allah. Ya, inan saboh kalimat nyoe that, that tanyoe ka neupeumulia lé Allah. Kembali ke masalah manyét. Adapun meunyoe keu sah sembahyang, hana sunat, tapi manyét beuna ikeue, nyan tapeuduek jeuet, tapeuéh keu watèe jeuet, tapeusadeue nyan bak keurusi jeuet. Ka sah sembahyang meunyoe manyét di depan ureueng sembahyang. Nyan manyét nyang kon gaéb. Nyang gaéb di seumarang jeuet manyét, tengok sembahyang nyoe. Hana meusti manyét blah kiblat. Pi manyét jinoe meusti di kiblat. Keu sunat meunyoe ureueng agam keumbali ulèe peuet nong, isyarah ngat le, ngat le amphon desya manyét ngon doa tanyoe. Allahummaghfir lahu, ya Tuhan. Nyan ureueng gampông kamoe, ya Allah. Masyarakat kamoe, keureuja udép maté beusama kamoe, maka kamoe lakèe bak Droeneuh Po, neupeumeu'ah desya nyan. Allahummarhamhu, Po, nyan ureueng kamoe cit. Lakèe deungon polsek. Jak ineuk agam polsek, neupeuleueh geuh nyan keu GAM geuh nyan. Geumeukat u muda nyan keu GAM, u keu GAM. Lam ka muda, pike lé ureueng GAM, bantu GAM kon. Meukat u muda, kon polsek, nyoe trok ureueng nyoe. Nyoe pak polsek, kon GAM nyan. Peuleueh keudéh ureueng gampông kamoe masyarakat biasa. Ramé-ramé deungon lunak, peuleueh. Nyan pandai jaweueb, "Ya Allah, nyan ureueng gampông kamoe, Po. Arhamhu, wa'fu anhu." Ban keujeuet han geubri beungèh-beungèh deh. Beungèh meunan tak meugah ju. Nyang keujeuet geupeugah kulah, teumeuji saboh, meunyoe dua boh geujaweueb lé, enteuk han meugah lé. Kemudian geujaweueb lé, han meurumpok lé. Nyang meurumpok bak kulah, meurumpok bak su. Hei, keumah jamaah teuh hana padang lé. Ban tajak keu imum ka ureueng beungèh tanyoe geuwoe. Salah. Nanti ka mom siok nyoe jih imum, tapi hana jamaah. Padahai paleng gèt geuikot meunyoe beungèh pribadi. Man nyang masalah han sah nyan hana pat ikot. Pasti ban imum hana bismillah nyan kon beungèh, han sah ikot. Nyoe beungèh-beungèh masalah-masalah meunan beu teupah lam jaga merdeka nyan imum. Jauh. Nyan paleng gèt. Sehingga na ureueng nyang ulôn tuan kiban, sidroe ureueng meunoe-meunoe keu jeuet taikot, peue masalah? Masalah pribadi leubeh gèt taikot. Nyang masalah huköm hana ikot. Nyan, ban nyan keuh tanyoe cukup penting bermasyarakat, yaitu doa bak uroe nyan peureulèe ka. Teuma soe nyang gèt keu manoe keu imum seumbahyang? Nyan bunoe huköm umum peureulèe kifayah. Wali, seumanoe wali, dan imum wali bila na lam gampông, nyoe kuwasiet bak kah aneuk, lôn maté kayue dong keu imum teuk lôn Teungku Haji Ahmad, nyang ngon that dua keuh. Abah geujak seumeujid dua keuh sabe, jijik kupi dua. Ya, ilok sambong dua, sadum taat dua. Nyang geuwasiet. Haji Ahmad lé imum, nyan hai mat. Hai mat wasiet nyan. Nyan teutap hak wali. Nyan bak geuwoe. Pakon? Wali, nyan wali nyan darah droe teuh. Lagèe aneuk nyan droe teuh. Aneuk tanyoe ka na darah tanyoe dalam geutanyoe. Yah meunan cit. Jadi doa ayah keu aneuk umpama doa Nabi keu umat, begitu sebaliknya. Doa aneuk keu ayah lagèe droe, maka walidin salihin yad'u lah mantong udép gobnyan ka na darah. Ka lheueh tes DNA gob. Masalah darah nyan. Tapi hana jeuet tabangsa keu nasab. Meunyoe zina, tetap zina. Walau itu darah benar, tapi karena hana nikah, tetap zina. Jadi tanda peugah nyan keuh meunyoe aneuk, droe teuh. Maka beuna harta benda mantong bak droe teuh. Nyang keujeuet ureueng galak that keu aneuk agam. Dan nan teupeue wali. Kiban teupeue roh nyan, aneuk na tempe. Leumoh laju ureueng. Tak indak. Sebab ke tiga kau. Nyan ureueng na dia bina. Na lah nam sini. Jadi meunyoe na agam droe teuh. Jadi nyan keu wali. Nyan wali nyan geutuntot lam tuha. Lam tuha, lam kawan. Walaupun na nyang muda malem, tapi tuha nyan muphom mantong hana malem, göt lam tuha. Keupeue lam tuha? Karena Allah nyang geupantô hati. Ya, dengan hati nyang insaf, doa terkabul. Karena ureuëng tuha ka le weueh até. Meunyoe ureuëng muda ada malem, woe baca khutubah sira bah honda, mantong yue babah, karena muda. Ya, kon apa hana kan? Meunan watak droe keu ureuëng muda, meunyoe ureuëng tuha kan? Tiba, "Ya Allah, Allahumma ighfir nyan adik lôn, po, maaf dosa jih. Warhamhu." Igob main man. Igob meunyoe ureuëng ka mupat kan? Kiban sabe ureuëng maté. Fatihah segala na peunoh. Ka teukeubie pertama. Teukeubie kedua, Allahu Akbar, Allahumma shalli ala Muhammad. Ka beureh. Allahu Akbar, Allahumma ighfir lahu. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka beureh. Nyan meunyoe teuyoe gob. Tapi lôn hana keureuja, teuyoe lôn hana keureuja meunan, keureuja agen, keureuja daroe. Meunan bawaan jih lagée nyan. Meunyoe wali, item habéh. Ni mata uroe khauri, tirah pingan soe teuleuh. Keunjara dia. Kau mana yatim lah. Dia habéh jamé beureutan dia. Lôn meunan, gob meunan. Pi meunyoe rumoh droe tu, sampai tilak lu dia. Okey, rumoh kak tadi, rumoh bang. Nyan wali. Habéh pingan baru. Nyan belen, beurabah agama. Nyoe kan, beureusaha lé khauri soe rab kan. Manja ketit mangat nyan. Ya, awaknyan dia mandum nyoe peugah khauri kampung. Jadi meunyoe wali, item doa habéh-habéh, panyang-panyang doa. Jadi keumeunangan seumbahyang keu ureuëng maté. Ya, baca. Alian na di gampông gob, bak tanyoe jadi dana. Tanyoe mantong keunong provokasi ureuëng laén. Igob lé seumbahyang, tamong wali jok seudeukah ureuëng seumbahyang. Na ureuëng kheun bak bunyong dan nyang geupupah seumbahyang. Pane nyoe? Nyan tutoe arogan that nyan. Watée tabalek-balek ngon syariat, dua boh phala ureuëng maté, saboh phala seumbahyang, saboh teuk phala seudeukah bak keuluwarga geujok ureuëng seumbahyang. Dua double phala. Kai peugah lé ureuëng nyang kuéh até, pupah seumbahyang gampông nyan. Nyang upah jih na tawar-meunawar. Ka jeuet lôn seumbahyang, lôn beuna péng sijuta deungoe. Bék sijuta deungoe, sijuta dua meunan. Na yue gob. Ya, nyan barô upah. Nyan beuna upah. Lagée peugah rumoh gaji. Peugah rumoh lôn tak peudong goh, peudak mantong. Oh, meunyoe peudak mantong berarti 30 kali. Nyan keu goh. Bék 30, 25 mantong. Han, 30 nyan hana lé kureueng. Nyan na goh. Teuma nyoe ijok seudeukah sidroe 5.000, 10.000, padum goh nyan. Ya, ureuëng kan baten kuto, jadi sikapi icok sikap lam hana-hana lam agama icok sikap. Nyang keunoe hana geunyak ka geuwoe, meusti ka keunoe lé beuh. Buka kheun keu gob barang bu. Ka han geutem seudeukah keu nyan, bék geuakheun gob seudeukah. Nyan barang teugot, bila na göt. Nah, tapi hana that geubebankan soe nyang na keumudahan. Ka selanjutnya, ka lheueh seumbahyang. Nah, tapeugah bayan beurijang. Geumé teuk manyét ujoe nat. Nyan sunat tanyoe seumbahyang nyan, tajak mé manyét ujoe nat. Sunat sigoe teuk tajak rot keue, rot blah jeunazah keue, kai likot. Meunyoe tajak likot manyét, sunat jak sagai, hana sunat mengambil tempat berjalan, dua sunat. Meunyoe tajak saboh sunat, rot blah keue saboh sunat teuk dua. Nyan na taseumbahyang, na tajak. Qiratani, kata Nabi, dua boh qirat pahala jih. Tanyong lé sahabat, "Ubena qirat nyan?" Qirat nyan jameun masa Nabi, bebe gunong Uhud rayeuk saboh qirat. Nyan andai kata pahala nyan lagée pasir tatumpok, na ubé gunong Uhud. Dua boh qirat, dua geu gunong Uhud. Meunyoe hana tajak intan manyét, saboh qirat. Nyan pahala jih. Teuma kanda pahala jih hana tamon, ukuran geubi Nabi ngat mudah tasikapi lé tanyoe, nyan keuh dua boh gunong Uhud meunyoe na tajak. Ka trok keudeh, pat tapeuék ureuëng maté, ha, tapeugah babeh saboh paket. Ha, bék salah keureuja lom teuh ngat mudah. Hukum membuat kita mudah, bukan membuat susah. Nyoe uruk. Nah, meunan. Jeuet tapitôn, jeuet tapeugah bangon ngat göt. Peuduek manyét blah u tunong, ulée u barôh. Ya, ban. Surông ulèe lé, kon blah anoe. Meunyoe blah anoe, blah tanoh dum. Hana tapeutreun manyèt, inoe surông keudéh. Uruk liang lahat. Uruk jih liang lahat, lheueh tapeuka uruk seucukupnya, kurék keunoe barat, meunyoe tanoh hana longsor dan hana teureunang air. Nyan ban kubu Nabi. Gafan lhèe lapéh hana bajèe, hana surban di Rasulullah, nyan kubu liang lahat. Hana pakèk keureuna. Pakèk keureuna bak tanoh nyang hana longsor, huköm jih bid'ah makruh. Nyan meunyoe ka musém ujeuen, ih nyan dapat tapeugah bak darurat, baru na pasoe lam keureuna. Nyan, liang lahat, pasoe keunoe, tôb ilikot, rhôn tanoh. Ka meunan tapeugah rijang. Alian sunat bak tanyoe-tanyoe mandum nyang ka trok keunan cok tanoh lhèe boh jak. Bèk raya-raya that, sampai tam-tum keunong peue-peue keureuna, biôh mantong. Tarhom lam kubu. Kadang. "Minha khalaqnakum." Nyan bak tanoh nyan droeneuh geupeugah lé Allah. Cok saboh jak teuk. "Wa fiha nu'idukum." Nyan ka geupuwoe bak sot. Cok sigoe teuk. "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Nyan hinan geupeubeudôh pada kali nyang laén. Ya, meunan cara jih. Ka geutarôn di tanoh. Rhôn nyan ban sunat. Nyan padum boh ka meunyoe na taikot. Ha, berarti intat manyèt sunat, tajarah keu manyèt sunat, cok tanoh lhèe boh jak u beutarôm nyan sunat. Nyan mandum keumeunangan. Nyan tamong ata tapeugah beungoh jih, tawil umurana, panyang umu. Pane panyang umu, siuroe umu, le keubajikan. Adak siuroe le keubajikan tanyoe. Nyan tawoe inan ka tajak u masjid. Tawoe inan ka tamita nafakah wajéb keu aneuk miet. Nyan tawoe inan ka deungon ureueng sakét tajingeung siat. Hana detik nyang hana teudapat pahala. Peunoh full pahala. Nyan meunan miseue. Nyan keuh kheun umu panyang. Ureueng maté cuma 47 thon sagai. Tapi pahala peunoh. Ya, meunan. Nyoe lagèe iktikaf nyoe panyang umu nyoe. Peunoh ka neujak, peunoh poh siteungoh, poh limong peunoh jak. Nyan lam pahala nyoe meunan pahala. Nyoe na ureueng peutheun, miseue geupeutheun, siteungoh teungeut. Na geuteupeue lé, na mantong lam iktikaf. Nyan lôn peugah, peue atra iktikaf. Iktikaf tasaja, tapeutheun, tameungonggok, tanyoe taudép aman, tangieng pat teumpat nyang bèk na desya mata, bèk na desya punyueng, bèk na desya jaroe gaki, bèk na sapat na. Ka tangieng hana teumpat, na sit seumeujid. Meugeujak teuk bak awai hawa geuh keu bèk desya. Geusaja lom geuwoe jula, ngon trép udép bèk desya. Nyan iktikaf. Takheun teuk saja lôn iktikaf lam masjid. Makna jih program nyang keuh até geuh keupeue jih seumeujid lam awai jak. Iwoe pih paté keupeue. Nyan Allah geu latih. Ban ayoe hawa tanoh udép bugar bèk desya. Irji'i ila rabbiki radiyatan. Kemari, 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 kata Allah. Kan até akhirat mantong kheun irji'i nyan. Ya nafsu mutmainnah, hai nafsu nyang ka teunang ngon lôn, bit keu kah ka piléh meuseujid. Irji'i ila rabbiki, keunoe ju meunyoe pat lôn Tuhan kamoe. Ya, ban irji'i. Nyan tanda jih ka trok bak teumpat ibadat nyang ka geu-irji'i lé Allah. Nyan nafsu nyan ka teunang, ka meumiléh nyang ridha Allah teunang. Maka gak mayum-mayum rasa jih. Seumayang doa, geubalek-balek keu ureueng na mantong lam irji'i. Nyan iktikaf. Nyang keujeuet meunyoe na beutôi, nanti sampai na duha. Duha bit teubiet uroe pih. Nyang saat teuk na ureueng seumayang, ilôn hana ureueng nyang lhèe poh seumayang. Golom teubiet uroe, golom na duha. Boh, hana teubiet uroe pat iceurak, arti iceurak beukah uroe, meuhambo. Lagèe tiep-tiep bunga, tiep-tiep meuhambo, nyan isyraq. Ma uroe gohlom teubiet baru keu, aléh, peue seumayang, nyan cit peugah bak lôn peue seumayang nyan. Bèk lé keurija nyang mana peue seumayang. Lheueh suboh sampai teubiet uroe hareuem seumayang. Han sah. Hana peugah sigoe uroe nyan keuh. Ka teubiet uroe ukuran kira-kira deuh lam uroe. Walaupun taeu nyan gohlom sakét mata, pokoknya ka jeulaih lam lungki bau ka deuh, ka meutumpôk mata uroe geuh tabak. Nyan isyraq. Ka deuh ka meuhambo uroe, cahya jih ka teumbus keu bumi. Nyan isyraq. Nyan miseue na hamba Allah uroe nyoe, ureuëng nyang ka neupeumulia that lé Allah. Geumeuabéh nyan, meuabéh geupreh, ka na uroe meusiah, nyoe kheun kitab, sikrek tamé Mandera. Seumayang duha, nyan siuroe-uroe padum neuteubiet pahala ngon haji. Nyan jak umrah haji, tamatan, tamatan, sampoenan, sampoenan, sampoenan. Bèk pike kiban. Nyan meunyoe na ié nyan tapeugah ban iktikaf. Geusaja geupeugah meunan ngat treb umu lam bèk desya, meungat teubiet beuna desya nyoe. Na ureuëng tanyoe meunoe, noe teungoh seumayang, kon kok lheueh nyoe teungoh lam pala. Nyan sira jép ié ka abéh. Sira jép ié boh piôh, ka abéh sitigoe pala. Trok keu di bapa lagi ka abéh mandum. Ya, ureuëng keusadaran dia. Sabat, nyoe meunan meutajô, ka biasa meutajô. Ya, droe pantoe geuh, rakan-rakan geuh, haji tak dapat-dapat droe tu bah. Nyang bah, mecet, mecet amal. Ya, keudeh-deh, teuh hom lé deh, wak keudè kupi, ka cocok. Nyoe isi muji pula. Tanyoe bali, la ilaha illallah, firlana, amin. Ka laén nyoe mantong maksud. Ya, maknanya keuh lôn tuan bite bacut keu lôn tuan sendiri dan tanyoe mandum, nyan keuh piléh masjid ngat treb tanyoe udeb bèk desya. Ya, sagai teubiet laju ka desya tanyoe namanya. Nyan keuh peulajaran tanyoe, jadi imum lam tuha. Karena ureuëng tuha weueh até, doa lam até nyang weueh, nyan gata geuteurimong lé Allah. Kadang-kadang si meutetek mata sayang adoe, ayah. Ya, lakoe hana hak dan imum. Meunyoe lhok bak keulamin, hak lakoe. Tapi meunyoe dan imum hana, hak wali, karena darah. Ya, ingat tu, nyan kiban status hukum. Oleh nyan meunyoe sambot manyét lam kubu, nyan wali lam muda beumalem. Karena dia peureulèe teunaga, peureulèe beubeutôi kiblat nyoe jih, nyan beumuda wali lam muda. Ureuëng tuha dong yatim mantong peutunyok, bèk treun nyan dong imum mantong. Karena lam seumayang doa. Ha, jadi ulang kembali seukati ngon até awak, bahwasanya seumanoe ureuëng maté peusuci dua jalan, lheueh nyan ka suci peusikat igoe, lheueh nyan peutueng ie seumayang seleungkapnya, lheueh nyan seumanoe bagian ulèe. Nyan lanjut bahu kanan, brat ureuëng tiga kali, bahu ie brat ureuëng tiga kali, nam kali, jadi rot keu peuéh keu wateuh tiga kali. Nyan geupeunan ie sikureueng. Jadi mudah-mudahan tanyoe dapat mengerti. Ha? Ya, ka beutôi. Miseue ureuëng inong sunat peuéh ulèe keudéh u barôh geuh nyan. Nyan tanyoe agam ulèe uduk, nyan beda inong agam. Teuntang teueng geudoe imum, teuntang punggong manyét. Nyan lana sunat pasoe lam keureunda. Keupeue? Bèk deuh bukok-bukok tuboh ureuëng inong. Ka maté, adak ka maté ka inong cit. Nyan ban bahasa hukum. Pulom mantong meungeuk-meungeuk lam donya. Bèk deuh lagèe bak limeng, habéh deuh tungkèh-tungkèh dum. Nyan saban lagèe hana geusut bajèe, hana geusut pakaian. Meunyoe bahasa akhé masa, ureuëng inong berpakaian sapi setengah telanjang. Itulah. Nyan lakèe mah nyan, dah ka jeuet nyan, salah ka nyan, ka jeuet nyan. Peugah aju, guna dia. Jadi teumasok tanyoe lakoe han geutông doa, meunan neungui peurumoh tu tiep-tiep uroe. Nyang tutulak doa. Ingat nyan. Peurumoh tanyoe meunan di tiep uroe nyan meu'en lam kawan ureuëng agam bercanda lom. Nyan na pun nyang meudoa nyan, ciko nyang meudoa geudong. Ya, tapeugah nyan lakèe mah kon cacian aku. Lôn tuan hana meukeusut penghinaan dan caci ureuëng, hana meukeusut meunan. Lôn tuan peugah lagèe seadanya. Teumasok nyan na geutông doa lakoe. Nyan keuh ni Yusuf bacut lakèe-lakèe mah nyan beugöt that bèk beungèh-beungèh. Bahya deungon batang jih kon teumpat bèk beungèh, teumpat that meugöt-meugöt. Ha, teuma tapeugah meunan kadang-kadang roh peurumoh droe ka beungèh keu lôn bèk. Ilôn hana lôn kheun keudroe lôn peugah. Ya, meunan cara. Jadi nyan han geutông doa lé Allah Taala. Mana ya pun nyan deh kan. Jeuet sikeujak bak dina pakai beugöt nyang geujeuet bèk geuboh lam ubé mangat galak gob. Bèk geuboh nyoe jih meunari gob. Sehingga tanyoe tolak doa. Nah, jadi talanjut beungoh laén, insya Allah meunamu. Oh nan mantong ilée, mudah-mudahan tamita lam tuha keu imum, lam muda, lam uruk. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.